Já, það er nú kannski ekki gott að fagna of snemma, en ostalausa vikan, henn er ekki lokið í allsins að vera áfram án osta. Elisabeth sagði mér að það vantaði mögulega steinefni, þannig að við ætlum svona að tekka á steinefnum og salti. Og ég mátti velja hvort ég færi tæki pillur, steinefnapillur, eða myndi drekka misu. Og ég hef ekki drukkið misu síðan var barn, þannig að nokkur á síðan það var. Og ég held bara, það fer svo vel á með ykkur Elisabeth og ég held að ég sé bara farin að elska hana, sveipið þá. Og núna er semst þetta smá tilraun og plús ýmislegt fleira. En það fer afar vel á með okkur skál í misu. Æ, ég elska hana ekki voða mikið svona.